Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji, malam minggu makan sekuteng rasa nikmat di tempat wisata. Yang kita tunggu-tunggu, alhamdulillah udah datang Bu Rina di tengah-tengah kita. Untuk dari pasar minggu, warnanya merah udah pasti matang. Semua panitia dak hatinya menunggu. Saya kira Bu Ina nggak berhalangan datang. Abang bisa aja maklum nih, Bu Rina banyak acara. Lagi juga pergi ngaji, pergi ke Kuitang. Ketemu kiai, kita cium tangan. Bu Rina janji udah pasti datang, kecuali kalau ada halangan. Itu juga di luar kekuasaan kita. Namanya kita manusia, bukan begitu, Bang? Bener kata abang, Bang. Emang hujan lebat pergi mengaji dari rumah ke pasar minggu. Emang kalau jadi pejabat kudu menepati janji, jangan sampai rakyat lama menunggu. Cakep. Kalau Bu Rina nggak begitu, Bang, orangnya dia baik hati, Bang. Oh gitu, Bang. Lagi juga naik kereta duduk di gerbong dari Pluit ke Bekasi. Orang kata Bu Rina kagak sombong. Dia lagi ngitung duit, orang liwat dikasih. Dikasih duit, Bang. Kagak dikasih liwat, dia ngitung-ngitung aja. Bisa aja, Bang. Gimana? Boleh saya masuk? Romannya belum boleh, Bang, tuh. Belum boleh gimana maksud abang? Bang, setiap muara pasti ada buaya. Ada buaya, kita harus berhati-hati. Setiap daerah kan, Bang, punya budaya, kita harus, Bang, saling menghormati. Oh, begitu, Bang. Bang, kita nih Betawi, Bang, ada budaya yang namanya palang pintu, Bang. Jadi setiap ada penyambutan tamu-tamu terhormat seperti sekarang, kudu melewati prosesi budaya palang pintu, Bang. Oh. Jadi singkat kata, singkat cerita, beli labu, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang-abang bisa buka si punya palang pintu, Bu Rina sama rombongan, silakan duduk. Oh, kalau kagak rubuh, saya boleh masuk. Eh, Bu Rina mah boleh undangan, abang mau pulang aja, soalnya ngapain? Jadi mana palang pintu abang yang mesti dirubuhin duluan? Ntar dulu dong, Bang. Jangan lantaran banyak undangan, banyak tamu ada Bu Rina, abang takut jadi berani, ya nggak? Kalau bilang abang jawara, saya mau lihat menang abang, Bang. Bang, Hah? masalah itu abang jangan khawatir, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Betul, benar, Ya Bang. namanya orang Betawi, selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Punya tanah, tanemin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Wah. Bu kece mau main di empang, dapat ikan sepet jangan dimatiin. Ngomong sih emang gampang, cepet abang buktiin. Oh jadi abang perlu bukti, Bang? Lah perlu, Bang. Baik, Bang. Eh Bang, tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan dia kecubur sumur. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, nyesel seumur umur. Waduh, ini jawara sombong nih. Gue perhatiin, Bang. Ya apa sih mainan ini? Hadirin sekalian, kita perhatikan, kita lihat bersama penyambutan Ibu Kepala Badan KIPM, Ibu Dr. Insinyur Rina MSI. Udah Rahmat, jangan banyak-banyak, ntar dinyontek. Gak sangke. Mainnya cakep juga, Bang. Cakep, Bang. Hah? Eh Bang, kalau sakit makannya bubur udah sehat, boleh makan jengkol. Maaf Bang, saya sedikit takabur, itu mainan saya yang paling pokok. Waduh, itu pokok segitu ujungnya kayak apa, Bang? Jadi abang mau tahu? Beli jamu 3.000 belinya di pasar Renteng. Dia punya ilmu peringan tubuh bisa lari di atas genteng. Waduh, hebat. Saya mau tanya, Bang, nih, itu kalau gentengnya pecah, nggak bakal jatuh? Udah pasti nggak bakal jatuh. Saking hebatnya. Orang gentengnya di bawah. Ya. Tapi ya gimana, Bang? Itu kan baru kulit ya, Bang. Sembuh kan isinya, Bang. Maksudnya? Ruben jawara saya, Bang. Mana palang pintu abang yang mesti ruben Ini, Bang. Masalah berkelahi urusan Rahmat. Oh jadi lo tong melawan gua? Bukan masalah takut tong. Duren jatuh di batu nisan, gua mau ambil terasa serem. Lo anak kemarin masih anak ingusan, ngelawan lo, gua sembari merem. Eh Bang, asal tahu aja, kelapa muda rasanya enak, kelapa tua dibikin minyak. Tampang saya muda kayak anak-anak, asal tahu aja, Bang. Kenapa? Bini saya banyak. Kawin. Nah, di semboyongan. Udah Rahmat, kesian Rahmat, jangan lo habisin. Ada lagi, Bang? Ya, itu kan baru bocahnya, Bang. Ini abangnya, Bang. Oh, ada abangnya. Kalau masalahnya urusan lu berdua deh nih. Ini, Bang, ini siapa nih, Bang? Ini juara, Bang. Jawara. Iya. Saya nggak percaya, Bang. Kalau abang nggak percaya, pantas emaknya aja nggak percaya. Tuh. Eh, Bang, kembang kertas warnanya merah. Puni tumbang di pinggir taman. Abang tuh nggak pantas jadi jawara. Abang tuh pasti kusir delman. Cocok sama begini. Yang sekate-kate. Hah? Banyak rupa bunga di taman. Jika dipandang sungguh indahnya. Enggak apa-apa. Ayah ke kusir delman. Nah, abang Kenapa? kayak kudanya. Ya, jelekan gua dong berarti. Nggak usah, gedean golok lu. Jadi berantem. Lu musuh lu dari kecil nah adek lu pakai bekelahnya di sekarang banyak orang malu. Enggak ada akur-akurnya dia. Lu musuh lu, ah bangun tidur ikut lu. Banyak utang di warung. Sian. Gua ngerti juga apa orang tua jadi pasang. Hei, ngelawan lagi. Ya, gua pikir lu ngelawan lagi. Ya Rahmat, lu lawan. Tahu gimana? Makan soto soto babat. Makannya malam di Jati Padang. Gue jatuh. Bukan lantaran dia hebat. Lantaran semalam gue habis begadang. Ngeles aja lu kayak bajai. Ayo, Rahmat. Oh, jadi lo lawan gue lagi? Boleh, Bang. Eh, Bang, baju merah, celananya merah, kain rupak boleh orang beli. Abang jawara, saya juga jawara. Yang mana yang paling hebat? Yuk kita buktiin. Oh, jadi lo mau bukti? Bukti gue, Bang. Di depan orang banyak? Iya. Baju hitam, celananya hitam. Ini di pasar Keramat Jati. Lo tukang berantem, gue juga tukang berantem. Yuk kita berkelahi sampai ada mati. Jadi. Gua kagak setuju. Kenapa, Bang? Baju putih, celana putih. Di bahannya agak lebaran. Lo mati, grup kita bisa bubaran. Mati dua sekaligus. Nggak satu, susah ya tuh ya begini. Iya. Gue masukin lagi, Bang. Masukin lagi, Bang. Hop! Ya, yang mau bisa siapa yang lawan? Gak ada misahin juga. Ya, dikira mati. Ya, dijatuh lagi tuh anak. Ya, bener. Gue sengaja. Ya, lu ngerasa aja ke temen lu juga.